Wow, ini ada motor polisi, teman. Wow, mantul. Wow, mainan, teman-teman. Widih. Wah, mainannya berlumpur. Wah, hihihi, nggak apa-apa, nanti kita bersihkan ya. Hihihi. Oke, kita ambilin ya. Wow, mantul. Wow, mantul, mantul, mantul. Kita ambil lagi ya, teman. Hihihi. Oke. Wow, ambilin semua ya. Widih, ini apa ini? Wow, nanti kita bersihkan ya, biar tahu. Wow, ini pedang ini kayaknya panjang sekali. Wow, hihihi. Oke, kita ambil lagi ya. Ini mainannya sangat kotor, berlumpur ya teman. Wah, mantul, mantul. Kita ambil lagi ya, sampai habis. Wih, wah, ini mobil apaan nih ya? Hihihi. Oke, mantul. Kita ambil lagi ya sampai habis. Wow. Hihihi. Oke, yang terakhir kita ambil. Lihat nih, kita mau membersihkan mainan yang berlumpur. Kita cari air bersih ya teman. Oke. Lihat nih, aku menemukan air bersih. Wow, airnya bersih sekali. Mari kita bersihkan air mainan yang kotor tadi ya teman. Oke. Wow, ini mobil truk sampah. Hehe. Oke, kita ambil lagi ya. Wadidaw, ini ada mobil pemadam kebakaran. Hihi, oke. Kita ambil lagi ya. Widih, ini ada mobil truk molen. Mantul. Yang suka dengan video aku jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Wow, ini ada motor polisi teman. Wow, mantul. Widih, ini ada truk tambang. Hihihi, oke. Wow, apaan nih ya? Panjang sekali. Wow, ini ada pedang. Widih, mantul. Widih, ada mobil bus tayo. Wadidaw, ini ada mobil kontainer. Hihihi, oke. Wow, ini ada mobil molen lagi. Widih, ini ada tank baja. Wow, mantul. Wow, ini ada eskavator. Oke, kita ambil lagi ya. Wadidaw, ini ada raja hutan.
mantul. Widih, ini ada pesawat tempur. Hihihi. Oke, kita ambil lagi ya. Wow, ini sepertinya eskavator. Widih, ini ada truk molen. Warna hitam. Wow, ini ada pesawat tempur. Mantul. Wadidaw, ini ada ikan lemo. Hihi, kita ambil lagi. Oke. Wow, ini ikan lemo lagi. Wah, lihat nih teman, mainan aku pada bersih semua. Yang suka dengan video aku, jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Sampai jumpa lagi di lain waktu. Bye-bye.